Assalamu alaikum. 11 tarík Me 2026, aziya dinor JBR 21 TV hóbor. Irane emon emon somok ókkol dahár Amerika Israilor gúm haram óigiyoi. Goto hailla Hormuz pronalir moidde ekkán Amerikar ohonkar ziyán niki F-35 asé, híyan aijjó duniyair mazé honikka félai faijjé dé honó rekod nái. Híndilla ekkán beci advance five generationor ekkán fighter jet, jet biman. Híyan hailla Hormuz pronalir mazé accíl, híyan hotát gorí radarottú hoçé azi giyói. Tóile híyan Irane ki lamai félaiyé, náki tará mizail hámla gorí óre dóngco gorí diyé, yián honó bottu honikka hoói no farer. Tóile yar ageyó híndilla ekkán refueling tanker, ziín niki akácor mazé tel de de, plenottú plenot, e híndilla ekkán zaáz hotát gorí radarottú azi giyói goi, híyan hoçé dóngco óigiyoi né ki óiye hoói no fari. Tóile yar age arekkán híndilla ekkán drone, ze dronor dam 250 million US dollar, híndilla ekkán kimoti drone, yián ekkán tará hotát gorí radarottú hoçé azi giyói, tará híyano hoçé giyói, yiáno tará hóbor no fa. Eke eke híndilla Amerikar beci unnoto manor ziníc ókkol añí zargói. Tóile Amerika hoó sadde Iranor hañsé emon ki asé? Tará híndilla ki teknoloji ókkol ki toiyar goijjé dé náki cini diyé dé, héen hoiyóre ekkán tará báfa sinta gorér. Yar age ekkán 2019 náki 2020 mazé Cinar bordaror mazé ekkán Amerikar aircraft accíl. Ze aircraft niki, mani akac, biman uçálama goré dé, híndilla ekkán zaáz fanir mazé táke dé aircraft. Ei aircraft hínottú ekkán F-35 uiththé, uçónor baade hotát gorí óre híyan de asé, Cinar de asé, címa bútore góli giyói. Címar bútore, Cinar címa bútore zettót góille, Cinaye hotát gorí ziníc híyanore ki gorí félaiyé, hack gorí félaiyé, tarár radar sistemottú, Amerikar radar sistemottú híyan azi giyói. Azi zonor baade, 10-15 minit baade abar de asé Cinaye híyanore ki gorí diyé, sári diyé, tarfor abar uitará radar loi mani location faiyé. Tóile de asé, hotát gorí tará location faiyé, radar loi abar zon zugazug ói faijjé, bair zagói out. Noóile híyanore céc gorí diyum. Héen hoiyóre Cinaye de asé message diyé. Tarfore Amerika buzí fariyóre, ó, Cinaye de asé yián yián hack goijjé dé na. Cinaye de asé añárar radar sistemottú de asé yián aza felail dé, héen hoiyóre de asé tará buzí fariyóre, thík asé, añára neeli zargói, tará hotát gorí neeli aigilgói. Hóde añárattú búl óiye dé, añára de asé mani címa buzí no fari dé góli giyói dé héen hoiyóre. Tóile híya híndilla Cinar, ehón Iranor átor mazé aigiyói. Iranor átor mazé emon ki asé, aijjó ki tará ki Cinayettú di faiyé, náki tará nize toiyar goijjé, Amerikaye hoói no farer. Ehón tarár emon emon kimoti ziníc ókkol tará hotát gorí óre házai féler, ki lamai féler, ki de asé tará hínore dóngco gorí féler, yián honó mote hoó no zar. Yar age ekkán, zeéñtte niki Afganistan loi zuddó gorér, hé thaimor mazé Amerikar ekkán drone Iranor uottú zar, beci akacor uottú drone yián, yián beci kimoti drone yián. Híyanore Irane honikka no bazabak gorí óre de asé, hack gorí óre, mani no mari óre, hack gorí lamai félail de asé. Tóile hítarar hañsé yar age híndilla teknoloji ókkol accíl. Yar age híndilla teknoloji ókkol tarár hañsé asé mone gorér. Tóile Amerika ehón zuddó goitté yó bói far, ar de asé ki nam boli tarár héntu eri zaite yó te de asé córmolla buli zai no fare. Tóile ehón Amerikare Arob doula ókkole diyan de asé option diyé. Tui noto Iranore céc gorí óre Hormuz pronali kúli de, ar no tui de asé entu tor de ziín niki céna ókkol asé, Arob doulat, ín de asé bes ókkol loi zagói. Tor eçé honó ham nái. Toré tui zodi save gorí no faros de óile, añáráre tui keéngorí save dibi? Tor de asé cénalla buli óre, tor bes asé de yíanolla buli óre de asé añára barbar mari háir. Tui no Hormuz pronali kúl, noóile tui taráre tor bes Amerika tor de asé céna ókkol loi zagói, héen hoiyóre diyan option diyé. Toi hétolla buli Irane, giya, Amerikaye, yiántu dui ek din zibá niki Iran onno hom gorí dui ekbar ziín niki attack ókkol goijjé, telor tanker ókkolor moidde, tarfore de asé Abbas bondoror moidde, toi ziín niki attack ókkol goijjíl, ín híyanolla buli goijjíl de. Ehón Arob doular safottú er Amerika basi no farer. Kiyá? Noóile taráttu céna loi zai forer, no Hormuz pronali taráre kúli diya forer, tarár bebsa de asé salu gora forer. Toré trillion trillion tiañ diyé de kiyólla? Añárar safety lla, añárar safety tui de, safety di faros de óile tui de asé Hormuz pronali kúl, noótoba tui de asé tor bes neeli zagói, añára hañsé Iranor mari ki háitam? Héen hoiyóre tará de asé beci saf ókkol der. Ehón Amerika hondike zaibo, te dicá haram ki óigiyoi. Tóile goto hailla aró ekkán Oman sagorottú Amerikar telor tanker, telor Tanker ekkán, itará ziín niki komando fors ókkol asé, komando estaile Amerikar dase thenga, telor thenga dóri loi aiccí. Ehón Iran Amerikar uore sán no derar. Yar age de hámla goijjé de, yar age dairek dóredde zinta. Toi ehón tará buzá zadde, hoito fare Israilore tará giyan mazé no rakíyore, hotá mazé no rakíyore, Iran Amerika hotá hoiyore tará uggwá lagra cukti gorit fare, hílla ekkán hotá fúna zar. Kintu yiánor mazé zodi Israilor mocuwara raké de óile, tóile tará mocuwarar mazé bibinno ókkol, mane ki ókkol de, corot ókkol de. Tóile Israil no saá de Iranor átor mazé honódin niukliya no tákok, iuraniam no tákok, ar mizail no tákok. Endilla endilla bout ókkol corot ókkol de, hín Irane ekdom inkar gorí de. Toi Irane ehón dabi diyé de, tóile añí mocuwara gorit fari, kintu iuraniam, niukliyar befare honó ekkán alosona do no óibo. Eén hoiyóre Irane inkar gorí diyé. Tóile Amerikattú ehón zedún teknoloji ókkol asé, teknoloji beggún Iranor uore bebohár goijjé. Honó ekkán teknoloji tará sofol ói no fare, fottí ekkán tará mair háiye. Amerikar emon ar teknoloji ókkol nai, notun notun teknoloji ókkol nai Iranor hañsé bebohár goríbolla buli hoiyóre. Ehón ekkán asé jinis, cúdu niukliya mara. Tóile Irane hoódde niukliya tui mari sa, tui mar, tottú ze mone hoó en gor. Tobu añára, añárar corotottú, añárar dase ziyán niki raitottú añára ek kodom fissá no zai. Eén hoiyóre Irane saf saf gorí hoói diyé. Tóile engorí tará zodi darai tíyai dekké de óile, Amerikar edún donki hanki ecé neci dase kena bole tará fissá no zadde óile, híte niukliya maitto sódde tui tottú ze mone hoó en gor, hé en gor de óile. Tóile yar age hotá endilla hoiyé de asé, tui zeçé zeçé maribi, añí héçe héçe maijjum. Tui zendilla maribi, añí héçe taré, tui uggúa marile añí tor duwá juwab dim. Hé en goillé ekkán hotá asé. Tóile hoito fare Iranor átor mazé niukliya banaiye óit fare, hoito fare taráttu dase toiyar ói giyói, hoito fare ehón toiyar gorér. Ehón zibá niki Mustafa Khamenei asé, híte ekkán hotá hoil, añárar hañsé niukliya no tákone, añára bar bar mari, mari háidde. Hé, ekkán hotá hoil, añárar zodi niukliya tákito, ze niki Uttor Koriyar mazé asé, tarare honó ekkán mane sáhos no goré maribólla buli hoiyóre. Añárar hañsé zodi niukliya tákito, añárar honókiye maribólla sáhos no goitto. Añárattú ehón mane beci dorkar dase niukliya banano. Hé, ekkán hotá hoilde asé. Tóile CNN or hóbor mutabek, giya Amerikar gonomaddom CNN or hóbor mutabek zana zadde, Donald Trump ore hoódde Irane dase, hoódde niukliya, hoódde dase ankorik toiyar gorit fare. Tará to toiyar ói zaiboi, tará ehón dase ehón niukliya toiyar goríbolla buli beci has ókkol gorér. Hé ekkán hotá hoiyé de asé. Tóile onora illa noiya noiya hóbor ókkol faibolla buli hoiyóre channel ot subscribe gorí face tákiban, ar share gorí onnoke dekár suzuk gorí diban. Assalamu alaikum.